Czy to bajka, czy nie bajka? Mówcie sobie, co tam chcecie. A ja wam powiadam przecie, koty w butach są na świecie. Stał nad rzeką młyn pokaźny z terkoczącym kołem. W nim brat z bratem ramię w ramię pracowali z połem. Ledwie dzień się z nocy zbudził, pracę czas zaczynać. Choć robota ciężka, żmudna, trzeba ją wytrzymać. W starym młynie dobre czasy poszły w zapomnienie. Teraz każdy w pracy ciężkiej błaga o wytchnienie. Brat najstarszy na młyn całe rządy swe nałożył. W nienawiści do braterstwa życie swe ułożył. Choć zwyczajnie, tak jak co dzień, rozpoczął się ranek. Dzień ten skrywał przed braterstwem wiele niespodzianek. Wydarzyło się spotkanie, co los odmieniło. Wśród ogromnych worków mąki coś się poruszyło. A to co? W młynie naszym zamieszkał kotek mały. Lepiej by go tylko oczy brata nie widziały. Janku. Tak? Czy wiedziałeś, że kot ten mieszka tu z nami? Oczywiście, że tak. On gada ze zwierzętami. Czyli to twoja sprawka. To ty go tu wpuściłeś. O Janku, obawiam się, że biedę nam ziściłeś. Co ty sobie myślałeś? Tak ciężka tu robota. Dla nas nie ma jedzenia. Co dopiero dla kota? A co tu się wyprawia? Do roboty, ale już! Co, już się zmęczyłaś? Robota sama się nie zrobi. Szybciej, mocniej! Nikt was nie nauczył pracy? W młynie nie ma czasu na odpoczynek. No dalej, szybciej z tymi workami. Nie masz się. Ile masz lat? No dalej, prędko do młyna. Nie chcę słyszeć żadnego narzekania. Chcę zjeść w spokoju śniadanie. Kocie, nie bój się już, mój mały. Jesteśmy tu dla siebie. Będziemy sobie wsparciem. Ty dla mnie i ja dla ciebie. To zaszczyt mieć przyjaciela, który wesprze w trudzie. Dodajesz mi otuchy w tej nędzy, biedzie, brudzie. Choć niegdyś ramię w ramię pracowaliśmy w młynie, po śmierci mego ojca czas bardzo wolno płynie. Dziś brat mój na młyn cały nałożył rządy swoje, a ja o los swój nędzny każdego dnia się boję. W młynie o przerwie w pracy nigdy nie było słowa. Jednak czas na śniadanie zawsze miała bratowa. Gdy wstała z krzesła po miodu beczułkę, kot wskoczył na stolik i ukradł jej bułkę. Łapcie tego kota! Ukradł mi śniadanie! Rozpoczął się pościg bratowej za kotem. Wybiegło braterstwo na trawnik za płotem. W tym czasie najmłodszy brat Janek z siostrzyczką złapali w biegu kota, nakryli go doniczką. W całym młynie wielki chaos zapanował. Każdy wołał kota, szukał, gdzie się schował. A szlachetny brat Janek o sercu złotym bał się, że jego czyn wywoła kłopoty. Bo gdy się brat dowie, że uchronił kota, koszmarem stanie się w młynie robota. Siostrzyczka współczując podała mu rękę i zaśpiewała dla Janka piosenkę. Świat się roi od niezwykłych zjawisk i dziwaków, elfów, wróżek i krasnali. Gadających ptaków może kiedyś jakieś spotkasz w lesie o poranku. Teraz jednak czas na bajkę o młynarzu Janku. Stał nad rzeką młyn pokaźny z terkoczącym kołem, a w nim bracia trzej wraz z ojcem pracowali z połem. Ale oto się zdarzyło, co się nieraz śmierć, by zabrać z sobą starego młynarza. Syn najstarszy
jeden syn średni i najmłodszy trzeci. Podzielili się majątkiem jako jego dzieci. Syn najstarszy płyn otrzymał, młodszy sakwę złota, a najmłodszy, najbiedniejszy cóż, otrzymał kota. Biedny jestem się. W spadku i umrę w niedostatku. Idź precz, Janku! No już! Ruszaj w drogę! Zabieraj swego kota. Ja pomóc ci nie mogę. Mnie czeka tu robota. Robota! W ruch muszę puścić żarna, a z ciebie korzyść marna. Mnie nawet nie wypada mieć w domu darmo zjada. Idź sobie, jesteś nędzarz. Skoro mnie stąd wypędzasz, odchodzę. Z moim kotem. Nie przychodź tu z powrotem, bo mieć takiego szwagra to gorzej niż podagra. A weź tę bułkę czerstwą, byś o nas źle nie gadał. Dziękuję wam, braterstwo. Chodź, kocie, trudna rada. Ruszajmy ścieżką polną. Tu zostać nam nie wolno. Nie mam srebra ani złota, lecz nie pragnę w życiu zmian, bo kto ma własnego kota, ten jest całą gębą pan. Z kotem zaprzyjaźnię, już nie będę czuł się sam. Z przyjacielem żyć jest raźniej, raźniej czas popłynie nam. Wszystko w lot, chwyta kot, co za kot, kot nas chwał. Wszystko w lot, chwyta kot, co za kot, kot nas chwał. Nie mam srebra ani złota, lecz nie pragnę w życiu zmian, bo kto ma własnego kota, ten jest całą gębą pan. Wszystko w lot, chwyta kot, co za kot, kot nas chwał. Wszystko w lot, chwyta kot, co za kot, kot nas chwał. Zejdźmy nad rzeczułkę. Wymoczę w wodzie bułkę i zjemy ją na spółkę. Miau. Za bułkę dzięki. Wystarczy kęs maleńki. Ojej! Po ludzku gada! To chyba maskarada! Nie jestem zwykłym kotem, wnet się przekonasz o tym. Są koty maltuzjańskie, kubańskie i birmańskie, syjamskie i tobolskie, są chińskie i są polskie. A ja to rzadka rasa,
trasa co dotąd kasa. Na wyspach Pergamutach i zawsze chodzą w butach. Na wyspach Pergamutach i zawsze chodzą w butach. Włóż kocie buty moje. Dostałem je po dziadku. Są jeszcze prawie nowe, a mnie choć będę boso, nogi tak poniosą. Kapelusz włóż na głowę. O, tak, wytwornym ruchem. I kwiatek noś, nad uchem. No, wyglądasz znakomicie. Ha, twym wiernym będę sługą. Przekonasz się niedługo o mym niezwykłym sprycie, zręczności i odwadze. Ruszamy, ja poprowadzę. Nie jestem byk Fernando, nie jestem miś Puchatek. Ja jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. To przecież kot, kot w butach na dodatek. Ja mruczę to mruczando, mruczando murmurando, bo jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. To przecież kot, kot w butach na dodatek. Za uchem noszę kwiatek i mruczę murmurando, bo jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. To przecież kot, kot w butach na dodatek. To ja jestem kot, kot w butach na dodatek. Patrz, widzisz? Kuropatwy. Mam na nie sposób łatwy. Kot w butach bez namysłu rozpoczął polowanie. Rozwinął swoje lasso, by zdobycz złapać na nie. Lecz próżno jego trudy, wysiłki i starania. Nie złapał kuropatwy. Uciekła od schwytania. Kot w butach niestrudzony, już nowy forterk leci. Rozsypie wokół ziarna, a i sama tu przyleci. Ach, spryciarz z tego kota. Pomysłów ma bez liku. Ma w łapach kuropatwę. Raz, dwa i już po krzyku. Nakrywam kapeluszem, hop! I złapałem w locie. Cudownie! Brawo, kocie! Lecz co to? Kurzu tuman! Kolasa jedzie ku nam! To król ze swym orszakiem! Idź, ukryj się za krzakiem. Niech cię nie widzi świta. Mnie pewna myśl już świta. Siedź cicho. Słuchaj bacznie. Wnet się przygoda zacznie. Władca lasów, łąki, pól. Jedzie król, jedzie król. Władca lasów, łąki, pól. Jedzie król, jedzie król. Władca lasów, łąki, pól. Jedzie król, jedzie król. Władca lasów, łąki, pól. Król jest dzisiaj nie w humorze. Każdy batem dostać może. Król jest dzisiaj zły i srogi. Uciekajcie, ludzie z drogi. Jedzie król, jedzie król. Władca lasów.
Uwaga! Z drogi śledzie, bo król z królewną jedzie. Któż to na drodze staje? Kot w butach! Słowo daje! To dziwne niesłychanie. Spójrz, najjaśniejszy panie! Kot w butach! Spójrz, królewno! Ubawisz się na pewno! Kot w butach? A to dziwy! Czy aby jest prawdziwy? Chcę widzieć go ogromnie! Niech kot się zbliży do mnie! To sprawa osobliwa! Chodź, kocie! Król cię wzywa! Ja jestem kot kotando, mruczando, mormorando, sługa możnego pana, barona Barabana. Ja jestem kot kotando, mruczando, mormorando, na łomach pan mój hula, przesyła dar dla króla. Twa mowa mnie zadziwia. Co? Kuropatwa? Prawdziwa? Niech kucharz na śniadanie udusi ją w śmietanie, bo mam ochotę na nie. A panu swemu kocie podziękuj po powrocie. Bądź zdrów. Czy już gotowe dane? Panowie też? Ruszamy. Już możesz wyjść zza krzaka. I na co heca taka? Do czego mi przemiana w barona... Barabana? Mój panie, mam to w planie. Miej do mnie zaufanie. Ja jestem kot kotano, mruczando, mormorando. Więc słuchaj mnie i nie łaj, musimy piec na przełaj. Łąkami ze dwie mile, by orszak został w tyle, a w czasie odpowiednim znów zjawimy się przed nim. Biegnijmy żwawo, skrótem! Zadałem się z filutem. I co się teraz stanie? Lecz, panie Barabanie, ja nogi za pas biorę, by wyjść na drogę w porę. A muszę wpierw na łące złapać dwa zające. Wyostrzam kocie zmysły, by z oczu mi nie prysły. Choć prężą uszy czujne, nie mają szansy u mnie. Zające psów się boją, lecz nie boją się kotów. Wpadną w zasadzkę moją. Proszę, kapelusz gotów. My jesteśmy zajączki dwa. Nie boimy się nawet dwa. Straszny nam myśliwski pies, bo zając odważny, bo zając odważny, bo zając odważny jest, jest, jest. Nikt nie złapie zajączków dwóch, bo my mamy wyborny słuch. Nie straszny nam myśliwski pies, nie straszny nam myśliwski pies, bo jest, jest. Nic nie grozi zajączkowym, choć nie zjawi myśliwych tłum. Nie straszny nam myśliwski pies, bo zając odważny, bo zając odważny, bo zając odważny jest. Moich czujnych uszu, już mam je w kapeluszu. Zuch z ciebie, mości kocie. Czy jeszcze dziwi to cię? Ja jestem kot kotando, mruczando, mormorando. Idź, schowaj się za krzakiem. Nadciąga król z orszakiem. Jedzie król, władca lasów, łąki, pól. Jedzie król, jedzie król. Władca lasów, łąki, pól. Uwaga! Z drogi śledzie, bo król z królewną jedzie. Uciekaj, przecież wołam. Chcę
chcesz dostać się pod koła? Jam sługa mego pana, barona Barabana. Kot w butach daje słowo. Więc zjawił się na nowo? Wyrasta tak jak z ziemi. Czy pan twój dary śle mi? Mój pan ze swoich Włości dla króla jego mości śle dwa zające w darze i pokłon złożyć każe. Dzięki ci, mości kocie. Masz tu dukata w złocie. Nie trzeba mi zapłaty. Mój pan jest dość bogaty. Nie dbamy o dukaty. To pięknie. Na mym dworze mnie każdy tak jak może ze złota chciałby obrać, licząc na moją dobroć. Papo, chcę poznać pana barona Barabana. Czy słyszysz? Bo inaczej natychmiast się rozpłaczę. Córeczko ukochana, nie teraz, jutro z rana. Dziś przyjąć go nie mogę. Ruszamy w dalszą drogę. Już możesz wyjść zza krzaka. Teraz z szybkością ptaka musimy drogą prostą na przełajgnaczy do mostu, by znaleźć się nad rzeką. To tutaj, niedaleko, byleby zdążyć w porę. Wszak robię kroki spore. Nie widzisz? Biegnę, pędzę. Za wolno, jeszcze prędzej. Z tym prędzej sprawa gorsza. Trzeba wyprzedzić orszak, zanim na moście stanie. Lecz, panie Barabanie! Patrz! Spoza tego wzgórza rzeka się wynurza. Teraz nie traćmy czasu. Dobiega turkot z lasu. Rozbieraj się do naga! A po co? Rób, co każe. Tego mój plan wymaga. Nie czas na komeraże. Zaufaj, mam powody, byś tonął. Skacz do wody! Już widać kurzu kłęby. Król będzie jechał tędy. Zbliżają się do mostu. No prędzej, doń po prostu. Ola, zatrzymać konie, na pomoc, pan mój tonie. Kto żyw, niechaj go ratuje, napadli na nas zbóje. Okradli, ograbili, ratujcie, ludzie mili. Słyszycie to wołanie? Niechże kolas zostanie, pospieszcie się, dworzanie. Kot, najjaśniejszy panie. Kot w butach, tak, poznaję. O papo, wielkie nieba, popędź tę całą zgraję. Z pomocą śpieszyć trzeba. Skacz, Paziu, jesteś młody, ocenię twe zasługi. No śmiało, skacz do wody, ty pierwszy, a ja drugi. Zniknął w przybrzeżnym wirze, tędy panowie bliżej. Mam, trzymam go. Nareszcie, tu go na brzeg zabierzcie. Czy żyje? Tak, królewno, żyje i to na pewno, ale jest całkiem nagi. To sprawa mniejszej wagi. Dajcie mu nowe szaty, ubierzcie w strój bogaty i niech tu przyjdzie żwawo. Chcę poznać go, mam prawo. Osoba mi nieznana, a jednak niespodzianie. Jestem zakochana w panu Barabanie. Jestem zakochana w panu Barabanie. Skąd w niej taka przemiana? I co się teraz stanie? Jest zakochana. Serduszku mym od rana odczuwam kołatanie. Jestem zakochana w panu Barabanie. Jestem zakochana w panu Barabanie. Kot, najjaśniejszy panie, czeka na posłuchanie. Kot w butach!
Witam, kocie. No co, już po kłopocie? Ja jestem kot Kotando, Mruczando, Mormorando. A pan mój na moście czeka. Dworzanie, proście. Mnie cieszą tacy goście. Słowa są jak anielska mowa. Gdzież druga jest księżniczka, tak na prostaczek jam ubogi, twoje królewskie progi nie dla mnie, osądź sama. Prostaczek jam ubogi, twoje królewskie progi nie dla mnie, a kot po prostu kłamał. Chociażbyś był sierotą, co żyje w poniewierce, ja wcale nie dbam o to,
dbam o czułe serce. Ja wcale nie dbam o to. Ja dbam o czułe serce. Papo, nie kiwaj głową. Powiedz królewskie słowo. Córeczko, twoja chętka bywała mi rozkazem. Lecz nie bądź taka prędka, przynajmniej nie tym razem. Masz, papo, serce miękkie, więc każby pan Baraban poprosił mnie o rękę. Bo zrobię taki raban i tak się rozgrymaszę, jak kiedy jeść mam kaszę. Królu, pozwól rzec słowo, wysłuchaj mnie na nowo. Choć nie mam srebra, złota i biedny jam sierota, pragnę dziś złożyć w darze swą miłość przed ołtarzem. Chcę szczęścia dać jej wiele, być dla niej przyjacielem. Do tego mi nie trzeba pałacu, srebra, złota, choć biedny jam sierota, przyrzekam dziś pokornie, by kochać ją niezłomnie. To cieszy moje serce. Więc zgadzam się, rad wielce, byś poślubiła pana barona Barabana. Mówiłem ci, mój panie, miej do mnie zaufanie. Gdy w buty się wystroję, zadbam o szczęście twoje. Za nami przygód wiele z prawdziwym przyjacielem. Twym wiernym byłem sługą, a zaraz ślub niedługo. Jego królewskiej mości. Król przy wysianym stole czeka na zacnych gości. Król cały lud zaprasza, bowiem królewna nasza dziś poślubiła pana barona Barabana. Wyprawiono wnet wesele, które trwało tydzień cały, a do ślubu pannę młodą wiódł poczciwy kotek mały. Na królewski dwór przyjechał z księciem Jankiem swoim panem i za wierną przyjaźń kota król go zrobił szambelanem. Wieść się niesie, że w królestwie miłość ich przetrwała lata. Wyciągając dobre ręce, dbali o każdego brata. Możny człowiek, co ma serce, nie zaś strój z czystego złota. Warto jednak mieć przy boku niezwykłego w butach kota. Kochani, proszę ciszej. Kot w butach dla wywczasu poluje dziś na myszy. Nie róbmy więc hałasu, bo myszy się wystraszą. Czy każdy z was mnie słyszy? Kończymy bajkę naszą. Scenariusz na podstawie bajki Jana Brzechwy. Karolina Pesta. Muzyka. Michał Lipski. Wystąpili. Janek. Michał Lasecki. Brat Igor Żurawski.
Bratowa, Kuropatwa. Jadwiga Kondracka. Kot. Szymon Sobczyk. Ochmistrz. Karol Zagórski. Stangret. Michał Kukliński. Król. Kamil Jarzyński. Królewna. Ewa Budzińska. Dwa Zające. Karolina Podwysocka. Urszula Kowal. Damy Dworu. Karolina Pesta. Anna Ryznar. Ilona Pawłowska. Natalia Rudnicka. Wiktoria Sokół. Weronika Tuczkowska. Zespół instrumentalny. Fortepian. Michał Lipski. Skrzypce. Martyna Ślęk. Altówka. Jadwiga Kondracka. Narrator. Jacek Zakrzewski. Słuchowisko wykonali Szczepan Buźko, Maksymilian Stafisz.